D'accord, j'habite Balzac. Cette cité ne me reflète peut-être pas, mais j'y ai passé mon enfance. Si j'avais pu y mettre des commerces, des salles de concert, des conservatoires, des banques, des gymnases façon gymnase club, je l'aurais fait. Et là, je suis qu'un genou de 19 ans, la tête pleine de rêves. Par là, j'aurais bien vu une petite ferme, avec des oiseaux exotiques, des diamants mandarins, des diamants de gould, des perruches, des canaris. Par là, j'aurais bien vu aussi des vaches, des poules, des canards et même des petits cochons. J'aurais bien vu aussi un petit potager. Chaque semaine, il serait sous la responsabilité d'une des 3 cités, Touraine, Marronnier et Balzac. Et tous les mois, on se réunirait pour faire un barbecue géant. On n'aurait même pas le temps de s'ennuyer. Bon, peut-être que j'en demande trop, mais puisque j'ai encore le droit de rêver, alors je rêve. Sur une assiette bien ronde, en porcelaine réelle, une pomme pose. Face à face avec elle, un peintre de la réalité et ses vainement de peindre la pomme telle qu'elle est. Mais elle ne se laisse pas faire la pomme, elle a son mot à dire, et plusieurs tours dans son sac de pommes, la pomme. Et la voilà qui tourne, dans une assiette réelle, sournoisement sur elle-même, doucement sans bouger. Et comme un duc de Guise, qui se déguise en bec de gaz, parce qu'on veut malgré lui tirer le portrait, la pomme se déguise en beau bruit déguisé. Et c'est alors que le peintre de la réalité commence à réaliser que toutes les apparences de la pomme sont contre lui. Et, comme le malheureux indigent, comme le pauvre nécessiteux qui se trouve soudain à la merci de n'importe quelle association bienfaisante et charitable et redoutable de bienfaisance, de charité et de redoutabilité. Le malheureux peintre de la réalité se trouve soudain alors être la triste proie d'une innombrable foule d'associations d'idées. Et la pomme, en tournant, évoque le pommier, le paradis terrestre, et Ève, et puis Adam, l'arrosoir, l'espalier parmentier, l'escalier, le Canada, les Hespérides, la Normandie, la rainette et l'apis, le serpent du jus de paume, le serment du jus de paume, et le péché originel, et les origines de l'art, et la Suisse avec Guillaume Tell, et même Isaac Newton, plusieurs fois primé à l'exposition de la gravitation universelle, et le peintre, étourdi, perd de vue son modèle, et s'endort. C'est alors que Picasso, qui passait par là comme il passe partout, chaque jour comme chez lui, voit la pomme et l'assiette et le peintre endormi. La promenade de Picasso, Prévert. Démolition, on n'a plus de maison. Démolition, on n'a plus d'escalier. Démolition, on n'a plus de fenêtres. Démolition, on nous chasse. Démolition, silence. Il n'y a plus rien à dire. Démolition, ça nous fait très mal. Démolition, tout notre passé s'écroule. Dans ma cité, j'aimerais avoir une zone commerciale pour éviter aux familles de prendre les transports pour un pack de lait. Dans ma cité, j'aimerais davantage d'espace pour les jeunes. Dans ma cité, j'aimerais qu'on regarde les habitants comme des gens normaux. Dans ma cité, je veux que la vie redevienne paisible et qu'il n'y ait plus aucun préjugé. Au fait, tu penses quoi du quartier? Bah moi, tu sais, dans mon quartier, j'aimerais bien qu'on arrête de dire lui c'est un noir, lui c'est un blanc, lui c'est un chinois, lui c'est un arabe, et que les flics arrêtent d'embarquer les arabes et les noirs pour rien. On juge pas les gens sur leur apparence. Et ils sont passés où les mots liberté, égalité, fraternité? Moi franchement, je sais plus. Ici, dans les quartiers, on se fait tout le temps juger. Ils vont dire t'es un arabe, t'es un voleur. D'autres qui vont dire t'es cramé ou t'as l'air d'un pneu de voiture
pour parler de la couleur de ta peau. Moi, je trouve qu'il y a trop de blagues méchantes dans ce pays libre. Moi, dans mon quartier, je veux qu'on nous regarde normalement et qu'on arrête de nous coller des sales étiquettes. Moi, j'en ai marre. Cher frère blanc, quand je suis né, j'étais noir. Quand j'ai grandi, j'étais noir. Quand je suis au soleil, je suis noir. Quand je suis malade, je suis noir. Quand je mourrai, je serai noir. Tandis que toi, homme blanc, quand tu es né, tu étais rose. Quand tu as grandi, tu étais blanc. Quand tu vas au soleil, tu es rouge. Quand tu as froid, tu es bleu. Quand tu as peur, tu es vert. Quand tu es malade, tu es jaune. Quand tu mourras, tu seras gris. Alors de nous deux, qui est l'homme de couleur? Léopold Sédar Senghor. Sur mes cahiers d'écolier, sur mon pupitre les arts, sur le sable, sur la neige, j'écris ton nom. J'écris ton nom, j'écris ton nom. Sur toutes les pages blanches, sur toutes les pages blanches, père sans papier au cendre, j'écris ton nom. J'écris ton nom, j'écris ton nom. Sur les images dorées, sur les armes des guerriers, sur la couronne de roi, j'écris ton nom. J'écris ton nom, j'écris ton nom. Sur les merveilles des nuits, sur les merveilles des nuits. Sur les pains blancs des journées, sur les pains blancs des journées. Sur les saisons fiancées, sur les saisons fiancées. J'écris ton nom. J'écris ton nom, j'écris ton nom. Liberté de polyloire. Ô toi qui me nommes danseuse, sache aujourd'hui que je n'ai pas appris à danser. Tu m'as rencontrée petite et joueuse, dansant sur la route et chassant devant moi mon ombre bleue. Je virais comme une abeille. Et le pollen d'une poussière blonde poudrait mes pieds et mes cheveux couleur de chemin. Tu m'as vu revenir de la fontaine, berçant l'amphore au creux de ma hanche, tandis que l'eau, au rythme de mon pas, sautait sur ma tunique en larmes rondes, en serpent d'argent, en courte fusée frisée, qui montait glacée jusqu'à ma joue. Je marchais lente, sérieuse. Mais tu nommais mon pas une danse. Tu ne regardais pas mon visage. Mais tu suivais le mouvement de mes genoux, le balancement de ma taille. Tu lisais sur le sable la forme de mes talons nus, l'empreinte de mes doigts écartés, que tu comparais à celle de 5 perles inégales. Tu m'as dit, cueille ces fleurs, poursuis ce papillon. Car tu nommais ma course une danse. Et chaque révérence de mon corps penché sur les œillets de pourpre et le geste, à chaque fleur recommencée, de rejeter sur mon épaule une écharpe glissante. Dans ta maison, seule entre toi et la flamme d'une lampe, tu m'as dit « Danse !» Et je n'ai pas dansé. Chanson de la danseuse Colette. Les femmes sont si belles et si charmantes. Elles sont admirables et si intelligentes. Blondes aux yeux bleus, brunes aux yeux verts. Je kiffe les filles, ouais, c'est super. Une fille qui plus tard sera femme, sera libre comme les vents. Et les décisions, c'est elle qui les prendra. Et ça tout le temps. Les décisions, c'est elle qui les prendra. Les séquestrer, ça serait un drame. Cheveux noirs, yeux noirs et même la peau noire. Un peu trop belle comme la tombée du soir. Vous les femmes, vous nous faites craquer. Trop de plaisir à vous voir, impatient de vous revoir.
Une fille qui plus tard sera femme, sera libre comme le vent. Et les décisions, c'est elle qui les prendra. Et ça a tout le temps. Et les décisions, c'est elle qui les prendra. Les séquestrer, ça serait un drame. Rappelle-toi, Barbara, il pleuvait sans cesse sur Brest ce jour-là. Et tu marchais, souriante, épanouie, ravie, ruisselante sous la pluie. Rappelle-toi, Barbara, il pleuvait sans cesse sur Brest. Et je t'ai croisée rue de Siam. Tu souriais. Et moi je souriais de même. Rappelle-toi, Barbara, toi que je ne connaissais pas, toi qui ne me connaissais pas. Rappelle-toi quand même ce jour-là. N'oublie pas, un homme sous un porche s'abritait. Et il a crié ton nom, Barbara. Jacques Prévert. Moi, dans mon quartier, j'aimerais bien voir un conservatoire de danse hip-hop et une salle de sport. Et aussi jouer au tennis de table. Moi, j'aimerais bien voir dans mon quartier plus de décorations autres que les arbres. J'aime bien les arbres, mais pour nous les jeunes, c'est peut-être pas suffisant. Noirs dans la neige et dans la brume, aux grands soupirails qui s'allument, leur queue en rond. À genoux, 5 petits, misères. Regarde le boulanger faire le lourd pain blond. Il voit le fort bras blanc qui tourne la pâte grise et qui l'enfourne dans un trou clair. Ils écoutent le bon pain cuire, le boulanger au gras sourire, grogne un vieillard. Ils sont blottis, pas un ne bouge. Au souffle du soupirail rouge, chaud comme un sein, quand pour quelques médianoches, façonnés comme une brioche, on sort le pain. Quand sous les poutres enfumées chantent les croûtes parfumées et les grillons. Que ce trou chaud souffle la vie, ils ont leur âme si ravie sous leur haillon. Ils se ressentent si bien vivre, les pauvres Jésus pleins de givre, qu'ils sont là tous, collant leurs petits museaux roses, au treillage, grognant des choses, entre les trous. Tout bêtes faisant leurs prières et repliés vers ces lumières du ciel rouvert. Si fort qu'ils crèvent leurs culottes et que leurs chemises tremblotent au vent d'hiver. Tes yeux sont si profonds comme un penchant pour boire. J'ai vu tous les soleils y venir se mirer. Si j'étais à mourir, tous les désespérés, tes yeux sont si profonds que j'y perds la mémoire. À l'ombre des oiseaux, c'est l'océan troublé. Puis le beau temps soudain se lève et tes yeux changent. L'été taille la nuit au tablier des anges. Le ciel n'est jamais bleu comme il est sur les blés. Les vents chassent en vain les chagrins de l'azur. Tes yeux plus clairs que lui lorsqu'une larme il luit. Tes yeux rendent jaloux le ciel d'après la pluie. Le verre n'est jamais si bleu qu'à sa brisure. Mère de cette douleur, ô lumière mouillée. Cette glaive ont percé les primes des couleurs. Le jour est plus poignant qui pend entre les pleurs. L'iris troué de moi
C'est plus beau d'être endeuillé. Une bouche suffit au mot de mettre des mots pour toutes les chansons et pour tous les hélas. Trop peu d'un firmament pour des millions d'astres. Il leur fallait tes yeux et leurs secrets gémeaux. Il adva qu'un beau soir, l'univers se brisa. Sur des récifs que les naufrageurs enflammèrent, moi je voyais briller au-dessus de la mer les yeux d'Elsa, les yeux d'Elsa, les yeux d'Elsa. Louis Aragon. Je t'aimais inconstant. Qu'aurais-je fait fidèle? Et même en ce moment où ta bouche cruelle vient si tranquillement m'annoncer le trépas. Ingrat, je doute encore si je ne t'aime pas. Mais Seigneur, s'il le faut, si le ciel en colère réserve à d'autres yeux la gloire de vous plaire, achevez votre hymen, j'y consens. Mais du moins, ne forcez pas mes yeux d'en être les témoins. Pour la dernière fois, je vous parle peut-être. Différez-le d'un jour, demain, vous serez maître. Vous ne répondez point, perfide, je le vois. Tu comptes les moments que tu perds avec moi. Ton cœur impatient de revoir ta Troyenne ne souffre qu'à regret qu'une autre t'entretienne. Tu lui parles du cœur, tu la cherches des yeux. Je ne te retiens plus, sauve-toi de ces lieux. Va lui jurer la foi que tu m'avais jurée. Va profaner des dieux la majesté sacrée. Ces dieux, ces justes dieux, n'auront pas oublié que les mêmes serments avec moi t'ont lié. Porte au pied des autels ce cœur qui m'abandonne. Va, cours, et crains encore d'y trouver Hermione. Je suis restée un long moment sur le balcon. De mon 6e, je découvre un grand morceau de la ville. L'envol des pigeons au-dessus des toits d'ardoise. Et ces faux pots de fleurs qui sont des cheminées. Rouges ou jaunes, des grues. 5, 9, 10, j'en compte 10. Barrent le ciel de leurs bras de fer. À droite, mon regard se heurte à une haute muraille percée de petits trous. Un immeuble neuf. J'aperçois aussi des tours prismatiques, gratte-ciel fraîchement bâtis. Depuis quand le terre-plein du boulevard est-il devenu un parking? La jeunesse de ce paysage me saute aux yeux, et pourtant, je ne me rappelle pas l'avoir vu autre. J'aimerais contempler côte à côte les deux clichés, avant, après, et m'étonner de leur différence. Mais non, le monde se crée sous mes yeux, dans un éternel présent. Simone de Beauvoir, La femme rompue. Nous aussi nous aimons la vie. Nous aussi nous aimons la vie quand nous en avons les moyens. Nous dansons entre deux martyrs et pour le lilas, entre eux, nous dressons un minaret ou un palmier. Nous aussi nous aimons la vie quand nous en avons les moyens. Au ver à soie, nous dérobons un fil pour édifier un ciel qui nous appartienne et enclore cette migration. Et nous ouvrons la porte du jardin pour que le jasmin sorte dans les rues comme une belle journée. Nous aussi nous aimons la vie, quand nous en avons les moyens. Là où nous élisons demeure, nous cultivons les plantes vivaces et récoltons les morts. Dans la flûte, nous soufflons la couleur du plus lointain. Sur le sable du défilé, nous dessinons les hennissements. Et nous écrivons nos noms, pierre par pierre. Toi l'éclair, éclaircis pour nous la nuit. Éclaircis donc un peu. Nous aussi nous aimons la vie, quand nous en avons les moyens.
Mahmoud Darwish. Si l'on perd le désir et la capacité de faire progresser l'égalité, la solidarité et la convivialité entre les hommes, la plus avancée des sociétés peut sombrer dans la barbarie. Telle est la leçon du XXe siècle, où l'on vit des peuples ô combien brillants par leur culture s'abîmer dans l'horreur totalitaire. Entre les humains, le seul progrès qui compte vraiment, c'est le progrès social, au sens le plus large du terme, c'est-à-dire l'extension de leur capacité à faire société, à vivre bien avec autrui et tous ensemble. Sans ce dernier, le progrès des connaissances et des techniques ne protège aucune civilisation contre une régression. Et pire encore, il peut servir à sa destruction. Voilà pourquoi, plus que tout autre, c'est la mémoire vivante de nos savoir-faire sociaux qu'il importe de préserver et transmettre. Extrait de Jacques Généreux, à la recherche du progrès humain. Devant la porte de l'usine, le travailleur soudain s'arrête. Le beau temps l'a tiré par la veste. Et comme il se retourne et regarde le soleil, tout rouge, tout rond, souriant dans son ciel de plomb, il cligne de l'œil familièrement. Dis donc, camarade soleil, tu ne trouves pas, tu sais plutôt con, de donner une journée pareille à un patron, à un patron, à un patron. Jacques Prévert. Wahed. Que les flics arrêtent de tourner pour rien dans notre nouvelle cité. 2. Zouj. Qu'ils arrêtent de tourner comme si on était en maison d'arrêt. 3. 3. Qu'ils arrêtent de nous contrôler pour un oui ou pour un non. 4. 4. Qu'ils arrêtent de penser que des jeunes en groupe dehors contre un mur, ça veut dire qu'ils préparent un mauvais coup. 5. 5. Qu'ils arrêtent de nous gazer quand parfois l'hiver, on se retrouve dans un bâtiment pour discuter. Parce que ouais, on n'a pas les thunes pour aller au café. 6. 7. Qu'ils arrêtent d'avoir peur des mecs dès qu'ils sont en petite bande. Une bande de copains, c'est pas toujours une bande de voyous. 7. 7. Qu'ils arrêtent de croire que nos rêves de jeunes, c'est juste de braquer et de se faire du blé sans bosser. 8. 8. Qu'ils arrêtent de nous humilier et qu'ils nous laissent rêver comme des jeunes de n'importe quel quartier. 9. 9. Une nouvelle cité avec une justice et de la vraie fraternité. Au contraire de l'Européen classique, le négro-africain ne se distingue pas de l'objet, ne le tient pas à distance, ne le regarde pas, il ne l'analyse pas. Il le touche, il le palpe, il le sent. Extrait du congrès de l'Union nationale de la jeunesse au Mali. Léopold Sédar Senghor. Kabyle de la Chapelle et des quais de Javel. Homme des pays loin, cobaye des colonies, doux petit musicien. Soleils adolescents de la porte d'Italie, bougnant de la porte de Saint-Ouen, apatride d'Aubervilliers,
brûleur des grandes ordures de la ville de Paris, ébouillanteur des bêtes trouvées mortes sur pied au beau milieu des rues. Tunisien de Grenelle, embauché, débauché, manœuvre, désœuvré, Polaque du marais du temple des Rosiers, cordonnier de Cordoue, soutier de Barcelone, pêcheur des Baléares ou bien du Finistère, rescapé de Franco et de Navarre, pour avoir défendu, en souvenir de la vôtre, la liberté des autres. Esclave noir de Fréjus, tiraillé et parqué, au bord d'une petite mer où pouvez-vous vous baigner. Esclave noir de Fréjus, qui évoquait chaque soir, dans les locaux disciplinaires, avec une vieille boîte à cigares et quelques bouts de fil de fer, tous les échos de vos villages, tous les oiseaux de vos forêts, et ne venez dans la capitale que pour fêter au pas cadencé la prise de la Bastille le 14 juillet. Étranges étrangers, vous êtes de la ville, vous êtes de sa vie, même si mal en vivez, même si vous en mourrez. Jacques Prévert. Le temps s'écoule et le quartier change. L'année passée fut difficile, mais la vie continue. Les gens veulent faire croire à d'autres personnes que la vie dans le ghetto nuit aux enfants. Mais on se débrouille comme on peut. On nous fait tourner en rond. Allez-y, reprochez-nous les conséquences. Il est temps d'arrêter de critiquer la vie des gens dans les cités. Vous n'avez pas à la soutenir, mais au moins, veuillez la respecter. Un réveil matin marquait 11 heures. C'était 11 heures du soir. La cuisine était presque spacieuse. Les murs, blanchis à la chaux, lentement imprégnés par la fumée des plats, présentaient ces cernures, ces taches, ces éraflures qui sont les marques de l'usage, et l'on voyait, près de la porte, des encoches régulières. Parce que, d'année en année, les enfants y avaient mesuré leur taille. Les objets étaient rangés sans symétrie, avec ordre. C'est-à-dire que les plus utiles étaient placés à portée de main sur la planche inférieure de l'étagère et qu'on avait relégué tout en haut, ceux qui ne servaient plus ou qui étaient faits pour orner. Quand Toussainte, devenue veuve, s'était installée dans ses chambres, on s'éclairait encore à l'huile. Maintenant, une ampoule électrique pendait au plafond avec un papier pour les mouches. Cette ampoule, un réchaud à gaz, la toile cirée sur la table, un moulin à café acheté au bazar du faubourg, datait à peu près la scène, lui était la noblesse d'être de tous les temps. Toussainte, assise près de la table, causait avec une femme qui avait devancé les autres. Elle rangeait la vaisselle du soir, et la banalité de leurs gestes donnait à leurs propos on ne sait quoi de plus inquiétant, de plus bizarre aussi, en les incorporant à cette médiocre réalité. Marguerite Yourcenar. Être respecté si je vis dans ce quartier. Ne pas être regardé différemment des autres si je vis dans ce quartier. Ne pas être jugé si je vis dans ce quartier. Pouvoir évoluer si je vis dans ce quartier. Pouvoir trouver un travail si je vis dans ce quartier. Être regardé comme une jeune de n'importe quel milieu social si je vis dans ce quartier. Article 1. La femme naît libre et demeure égale à l'homme en droit.
Les distinctions sociales ne peuvent être fondées que sur l'utilité commune. La loi doit être l'expression de la volonté générale. Toutes les citoyennes et citoyens doivent concourir personnellement ou par leurs représentants à sa formation. Elle doit être la même pour tous. Toutes les citoyennes et tous les citoyens, étant égaux à ses yeux, doivent être également admissibles à toute dignité, place et emploi public, selon leurs capacités et sans autre distinction que celle de leur vertu et de leur talent. Le but de toute association politique est la conservation des droits naturels et imprescriptibles de la femme et de l'homme. Ces droits sont la liberté, la propriété, la sûreté et surtout la résistance à l'oppression. Nulle femme n'est exceptée. Elle est accusée, arrêtée et détenue dans les cas déterminés par la loi. Les femmes obéissent, comme les hommes, à cette loi rigoureuse. Les lois de la nature et de la raison défendent toute action nuisible à la société. Tout ce qui n'est pas défendu par ces lois, sages et divines, ne peut être empêché, et nul ne peut être contraint à faire ce qu'elles n'ordonnent pas. Nul ne doit être inquiété pour ses opinions, même fondamentales. La femme a le droit de monter sur l'échafaud. Elle doit avoir également celui de monter à la tribune, pourvu que ces manifestations ne troublent pas l'ordre public établi par la loi. La libre communication des pensées et des opinions est un des droits les plus précieux de la femme. Olympe de Gouges. Que fait là votre main? Je tâte votre habit, l'étoffe en est moelleuse. Ah, de grâce, laissez, je suis fort chatouilleuse. Mon Dieu, que de ce point l'ouvrage est merveilleux. On travaille aujourd'hui dans un miraculeux. Jamais, en toute chose, on n'a vu si bien faire. Il est vrai. Parlons un peu de notre affaire. On tient que mon mari veut dégager sa foi et vous donner sa fille. Est-il vrai, dites-moi? Il m'en a dit 2 mots. Mais madame, à vrai dire, ce n'est pas le bonheur après quoi je soupire. Et je vois d'autre part les merveilleux attraits de la félicité qui fait tous mes souhaits. C'est que vous n'aimez rien des choses de la terre. Mon sein n'enferme pas un cœur qui soit de pierre. Pour moi, je crois qu'au ciel tendent tous vos soupirs, et que rien ici-bas n'arrête vos désirs. L'amour qui nous attache aux beautés éternelles n'étouffe pas en nous l'amour des temporels. Nos sens facilement peuvent être charmés des ouvrages parfaits que le ciel a formés. Ces attraits réfléchis brillent dans vos pareils, mais il étale en vous ses plus rares merveilles. Il assure votre face épanchée des beautés dont les yeux sont surpris et les cœurs transportés. Et je n'ai pu vous voir, parfaite créature, sans admirer en vous l'auteur de la nature. Et d'une ardente amour sentir mon cœur atteint au plus beau des portraits où lui-même il s'est peint. Mais enfin je connus, aux beautés tout aimables, que cette passion peut n'être point coupable, que je puis l'ajuster avec la pudeur. Et c'est ce qui m'eût fait abandonner mon cœur. Semé, je le confesse, d'une audace bien grande que d'oser de ce cœur vous adresser l'offrande. Mais j'attends en mes vœux tout de votre bonté, et rien des vains efforts de mon infirmité. En vous est mon espoir, mon bien, ma quiétude. De vous dépend ma peine ou ma béatitude. Et je vais être enfin, par votre seul arrêt, heureux si vous voulez, malheureux s'il vous plaît. D'autres prendraient cela d'autre façon peut-être, mais ma discrétion se veut faire paraître. Je ne redirai point l'affaire à mon époux. Mais je veux en revanche une chose de vous, c'est de presser tout franc, et sans nulle chicane, l'union de Valère avec Marianne. De renoncer vous-même à l'injuste pouvoir qui veut du bien d'un autre enrichir votre espoir et... J'ai eu la chance de visiter la cité sainte de la Mecque. J'ai fait 7 fois le tour de la Kaaba, guidé par un jeune nommé Mohammed. J'ai bu l'eau du puits de Zamzam. J'ai fait 7 fois l'aller-retour en courant entre les collines de Safa et Marwa. J'ai prié dans l'ancienne cité de Mina et j'ai prié sur le mont Arafat. Il y avait des dizaines de milliers de pèlerins qui étaient venus de partout à travers le monde. Ils étaient de toutes les races. Il y avait des blonds aux yeux bleus et des noirs africains. Mais nous nous soumettions tous au même rituel.
dans un esprit d'unité et de fraternité que mes expériences aux États-Unis m'avaient amené à croire impossible entre un blanc et un noir. L'Amérique a besoin de comprendre l'islam, parce que c'est la seule religion qui ignore le racisme. À travers mes voyages dans le monde musulman, j'ai rencontré, discuté et même mangé avec des gens que nous aurions considérés comme des blancs. Aux États-Unis, mais la mentalité du blanc était absente de leur esprit et avait été remplacée par l'islam. Jamais auparavant je n'avais vu une telle fraternité réunissant des gens de toutes les races. Moi, je voudrais voir dans mon quartier un studio de formation pour les acteurs. Moi, je voudrais voir dans mon quartier un stade de tennis. Moi, je voudrais voir dans mon quartier un grand parc avec des manèges, comme une mini-fête foraine. Moi, je voudrais voir dans mon quartier un aquarium géant avec des dauphins. Dans ma cité plus tard, je voudrais avoir une salle de sport. Comme ça, on fait des pompes, des abdos, des tractions pour devenir très musclé. Dans ma cité plus tard, je voudrais avoir un skatepark et m'amuser avec des potes. Dans ma cité plus tard, je voudrais avoir un parc pour les animaux. Comme ça, on les laisse en liberté. Dans ma cité plus tard, je voudrais retrouver mes potes. Comme ça, on fait des petites conneries que les darons ne laissent pas assez. Mais ça ne sera pas des grosses conneries. On n'est pas des sauvages dans notre cité. Dans ma cité plus tard, je voudrais avoir des escaliers rouges et noirs. Ça fera ressortir la couleur des bâtiments. Dans ma cité plus tard, dans ma cité plus tard. J'aurais des bâtiments partout, que du béton, on dirait une prison. Je vois la pauvreté, la misère, la violence. Des bâtiments partout, que du béton, on dirait une prison. Je vois la pauvreté, la misère, la violence. Je vois des jeunes qui vendent du shit, qui galèrent, qui foutent leur vie en l'air. Je vois des flics qui rôdent, comme des loups. Je vois des gens qui ne sont pas d'ici. Ils sont bizarres. Des hommes qui portent des robes. Et des femmes qui se cachent sous des voiles. Pourquoi ils font ça? Il y en a même qui parlent pas français. On comprend rien à ce qu'ils disent. Je les comprends pas. Pourquoi ils sont venus là? Ils sont pas comme moi. Ils sont pas comme moi. Ils me sont étrangers. Je vois des enfants qui jouent dans le parc et des mères qui discutent sur un banc, sous un ciel lumineux. Je vois des sourires sur des visages. Je vois des garçons qui jouent au foot et une petite fille dans les bras de sa mère. Je vois des jeunes qui se cherchent, qui croient que l'avenir n'a rien à leur offrir. Ils ont peur, ils sont perdus, mais ils ne veulent pas le montrer. Je vois aussi des jeunes qui trouvent leur voie dans la vie et qui font leur chemin. Je vois des gens qui n'ont pas toujours choisi d'être ici, mais qui font avec. Ils essayent de garder le sourire même quand c'est difficile. Ils se battent pour que leurs enfants aient un avenir meilleur. Je vois des gens qui sont attachés à leurs croyances et à leurs traditions, qui ne veulent pas les enterrer au fond d'un trou et s'enterrer avec. Je vois des vieux qui rêvent. Peut-être qu'ils ont le mal du pays. Je vois des enfants qui sortent de l'école. Des hommes et des femmes qui se saluent en sortant du travail. Je vois des hommes qui partagent un couscous devant la mosquée. Je vois les bâtiments se parsemer de petites taches de lumière
quand la nuit tombe. Je vois des gens qui puisent leur force dans la chaleur humaine ou dans la prière. Des gens qui ont la foi. Je vois des gens qui rient, qui pleurent, qui vivent, qui meurent, qui rêvent, qui aiment, qui espèrent, comme moi. En fait, tout dépend du regard qu'on porte sur les autres. Moi, j'ai fait mon choix.